one of the vehicle doors is open. Sir, bahai tong? Tini to nai phaikha, emni to tabuk kaham no tongo. Boni je bwkha je sadakmani, pain wngmani, abo kisa normal wngkha, tobe abo tongkha. Emni doctor rok tam tam saka? Doctor to aphuru oro kwrwi, no khoroksa doctor tongmani, bo sao je na tabuk under control. Tobe rest nango. Emni report khai? Report bo hino je na motamuti tabuk abo tongo. Tobe borok tini plane o phai wngle, abo khub le chaya ta abo thangkha. Anyway, tabuk oro phai sok paikha jehetu, ang kha khlaio je dakti recovery khaina. Tobe ani kaisa koimung tongnai, bono jara naikini khaina tongnai rokno kisa bono kok kom sadi. Abo khub kodin control khaina nango. Ebong jonosobha rogo bason rwkha hwnkhe ektu softly sato. Abono bini problem. Bo abo kubun bosi bosi kha, ang age waisa bono sakha. Hwnkhe bo realize khaikha abono. Kintu majhe moddhe abo wngkha hwnkhe bini bagwi chaya wngnai. Hwnkhe jotto jara bini followers tongnai, loge tongnai rokno, they should take care of this. Always watch this. Thank you. ठीक है, अच्छा है, अभी तो मैं बात करके आया। Nothing to worry about. Recovering very well. Okay in a couple of days. थोड़ा सा बॉडी टाइट लगाना, ठीक ठाक है। डॉक्टर ने सर, डॉक्टर का रिपोर्ट अभी क्या दिया? ठीक ठाक है, अभी ठीक ठाक है। बात भी किया तो बहुत ठीक है।